Sov li. Npawg, koj ua tsi na? Ua koj tuaj npawg, tseem ua seb puas laib ib rab hneev coj mus ob hnub no muaj muaj nas muaj noog thiab muaj muaj ntsooj es yuav ua coj mus tua nas thiab tua ntsooj nram qab dej na. Cas ntev luaj koj mam tuaj? Ces yuav tuaj no, tab sis tsis tau thiab, lub caij no ces pob kws siav siav lawv yuav pob kws thiab ces ntais pob kws muag thiab ces tsis khoom tuaj thiab ces qhuav khoom no ces ntais muag tag ces thiaj yuav qhuav tuaj no. Xav tuaj koj coj kuv mus saib xeev khuam no. Zov npawg, zov no coj mas tham li kawg, tau sib ntsib li. Ua npawg, muab koj rab hneev kuv saib saib. Saib mas. Cas koj cov tuaj thooj rab phom thiab yog? Koj muaj rab phom zoo li koj thiab los? Kuv muaj rab phom thooj mus no tiag, nco mus txiv ntsaws lub pem qhov no tiag. Tuaj mus tua nas mas ncaj kawg tiag, kuv rab phom zoo nkaus no tiag. Ua koj cov txawj txua rab zoo nkaus rab thiab os. Koj lam tuaj ib leeg xwb los yog leej twg nrog koj tuaj thiab los koj tuaj saib kuv na? Kuv lam tuaj ib leeg xwb, kuv tuaj koj coj kuv mus saib tej tshav zeb thiab xeev khuam na. Es koj tuaj pem xeev khuam tuaj ne? Lam yog kuv tuaj, kuv tuaj lawv tiv thoob haim ces kuv tuaj dhau plaws thoob haim ces tuaj txog ces lawv sau qho ces hais tias nroog Xam Vam no xwb na, ces kuv tuaj dhau plaws nram no, ces kuv xav tias koj coj kuv mus saib xeev khuam no. Nroog Xam Vam ces twb yog xeev khuam ne. Mas xav saib kiag lub xeev no. Yog koj xav saib lub xeev no mas npawg, yooj yim heev os. Xav tuaj kom koj coj kuv mus saib nroog Xeev Khuam na. Xam Vam mas kuv tuaj noj peb caug tas li lawm, kuv yeej tuaj ntau lwm lawm tab sis qhov Xeev Khuam ces kuv tsis tau pom thiab no na. Npawg, cas zoo koj tau luaj thiab na. Thaum ub koj twb txwm puaj thiab sab, ces tam no koj tsis txwm puaj li, nroog Xam Vam thiab Xeev Khuam ces hais tsis tib lub na. Lam na npawg, kuv yeej txwm txwm puaj ho, es kuv thiaj tias tsis tau pom Xeev Khuam dua li, ces xav tuaj mus saib Xeev Khuam no na. Thiab npawg, kuv hnov tias ntawm nej no na, yog kuv pom koj thaij duab na, rau lub qhov tsua nab piaus, ces kuv xav tuaj kom koj coj kuv mus saib qhov tsua nab piaus. Ntawm peb los tsis muaj lub qhov tsua nab piaus npawg. Muaj mas, koj twb thaij duab ne. Kuv tsis paub thiab lauj, yog qhov tsua nab piaus no peb los nyob no peb tsis paub thiab lauj. Ub npawg, cas kuv kuj tsis ruam saj kuv thiab, koj twb thaij duab kiag lub qhov tsua nab piaus ntawd na. Lub thaum ub yog no Pov Vaj lawv tuaj tua es tuag 100 tawm tus thab ham hauv na. Ub, koj hais lub qhov tsua ntawd, lub qhov tsua ntawd yog qhov tsua nab piaus na, lawv mas hu thab piaus no as. Koj hais lus hais tsis kom hais meej meej, koj hais tias qhov tsua nab piaus no ces muaj lawm. Ua li ntawd npawg, es tsis hu qhov tsua nab piaus, hu qhov tsua thab piaus no. Ua li nyob hauv deb nej no mas. Ub npawg, kuj nyob tsis tshua deb thiab yawg. Yog tias mus tsheb cav no ces mus 3 hnub, ho yog mus ko taw no 3 xuab moos xwb txog thiab. Yog tias koj xav mus no, kuv mam coj wb mus los tau. Ub npawg, koj dag tiag na. Ua cas mus tsheb cav hoo 3 hnub, mus ko taw hoo 3 xuab moos xwb, koj dag xwb. Ub tiag ho npawg, koj yuav tsum xav na, cov tsheb cav no mas lug roob lug hav os mas ntev. Ho yog hais tias mus ko taw no mas nce roob nce hav ces ze os. Lug roob lug hav thiab nce roob nce hav ces tsis zoo yam mog. Koj mus tsheb cav mas koj mus nom txoj kev na, luag tej tias kev tsheb na, mus tsheb txoj na. qhov lug roob lug hav mus nce roob nce hav no mas yug mus yug sab os. Ces nce tej roob hav ces txog xwb na, ces ze os. Muaj li ntawd thiab los? Yog no kuv tuaj txog li thiab ces tag kis tso es koj coj kuv mus saib yom. Li ntawd. Npawg, es kuv hnov lawv tias lub qhov tsua nab piaus ntawd tseem muaj cov taub hau txiv ntxawm dab ntau ntau no puas yog na? Yog thiab mas, cov qhov tsua ntawd mas yav tas los peb mus mus mas tseem muaj cov khauj khaum pob txha ntau kawg lawm. Yog tias koj xav mus saib no, hmo no tsaus ntuj lawm thiab ces tag kis tso kuv mam li coj koj mus ncig xyuas. Li ntawd mas xav mus pom seb thaum yus ua neeg nyob no na yog lub ntsej muag twb zoo zoo no thiab, tes twb puv puv no, ces thaum tuag lawm lawv pheej tias taub hau txiv ntxawm dab, taub hau txiv ntxawm dab, seb puas thooj li cov lawv ua nam ne co co ua no ua no. Npawg, npawg, kuv lam nug koj hauv nej zos no puas tshuav tej tug hluas nkauj zoo ua nyab na? Ub npawg, peb niag zos no ces tsis muaj cov hluas nkauj kiag li. Hnub ib hnov lawv hais tias muaj ob tug nyuam qhuav nrauj txiv los tshiab tshiab no, tab sis mas tsis tau mus xyuas thiab xyov rov qab yuav txiv dua los tsis tau na. Ces ib ob hnub no tso, wb nyob ib ob hnub no tso, wb mus ua si los tso kuv mam coj koj mus xyuas seb puas pom thiab seb puas tseem nyob, nyob no kuv mam coj koj mus tham. Li mas.